Na di picnic si Joel. Picnic si Joel, happy birthday. Ay, video daw. Oh, Ay, kami daw. sus malubat ah. Siya, sali daw. Happy birthday. Oo. Salamat. Akin birthday sila kadi. Si Leo. Birthday di umili. Birthday di umili. Inauguration. Arrival of the arriving. Homecoming. Ano ka rin eh? Arrival of the departure. Departing. Welcome party. Manta ko. Oh my. Nangay may bagam Leo. Ayab mo timakan mo no? Ni naibuso ni may sana ko. Naibuso ni may sana kaldero. Ay, ite, karga ti kaldero. Karga ti kaldero. Nakakatawa na gusto din ito. Ni, nagadutit to lang. Na di utag. Inan. Napadi itu. Sumar-saro no ay matira. Ay ni tibabusan siya. Baboy ra mo. Dagilit. Nangam si dagilit a Joel ay napud Biskaya. Napod tungtog. Napod pula lang usap. Nay mo sa dagilit. Kasi ilan din isa sa tayo dagilit ay naon sa tungtog. Na abo sili. Kada to si Leo na abo sili. Mayat ali mo. Mayat lawa. Ay, Boy Joel. Ay, di Boy Joel at Korea. Karaki. Na di Gardina. Talo ti motor na. Ada pay bike na. Building mo di lima. Parawat na di lima. Salda na